Nis, tá me chun leirlih fé áit anspéisiúil go deo, agus is dócha gur chúla tú fé seo henne. An áit sinné an Eorop. Ilcríocha se an Eorop, agus gan áras tá ilcríocha eile fud an domhan. An riscad cad iad? Fech mí dortha inis. Tá 7 ilcríoch san Iomaláin fud an domhan. An chéad cheann, an Eorop, sin an áit ina bhfuil muidne. Chéad cheann eile, an Afric, tá an Áisíogainn, an Astráil, an taobh eile tíre an son, Mheiriceá Chuaig, Mheiriceá Theas, agus an Tantartach ag deirde an son fad. 7 nilcríoch san Iomaláin againn. Ach gan áras is ag díriú an Eorop a bheimid inis. Tá túrim is 2 tír san Iomaláin san Eorop. Riscad cén tír is mó atá san Eorop. Fiú ag fechant an léirscáil. An ceart agat is si an rúis an tír is mó. Agus, rud spéisiúil, tá lead an rúis san Eorop agus tá an letheile san áis. Bogam míad raig mar sin. Tá muid ag fechant inis aigéin agus farigí na Eorpa. Well éon ceann aróla sa gutsa. Céir é an cheann sin amach as cósta na hÉireann. Sin é díreach an taigéin Atlantach. Iver a 2 an son, an bhuir Chuaig, iver a 3 an bhuir Balt, iver a 4 an bhuir Dhubh, agus iver a 5 bunsa an bhean bhuir. Seans gur snáb tú sa bhean bhuir, dá mar rud gur thug tú chuairt an idáil nó deisceart na Fraince riamh. Céad físa eile an son, so cíonn sibh go bhfuil annach chuid sléite fud fad na Eorpa. Omad is a god cadíonn slíomh is irde in éireann sa tír seo. Sin é díreach churán túthail I gúnda círí. Is si slíomh Elbrus an slíomh is irde fad san Eorop, agus tá sí sin sa rúis, an tír is mó san Eorop. Céirt fé na hainacha atá fud fad na Eorpa, gan áras tá annacha díomh fud fad na Eorpa. Riscad cadíon aon is fuide in éireann. An tunan tá an ceart fad agat. Well, is si an bhalge an aon is fuide san Eorop, agus há si thart 3,692 km fad, anna ada go dó. Nis, gíonn tú an sa go bhfuil íomhána de 7 cóirí na Eorpa a gom an sa. An aithníonn tú éon cheann? Seans go naithníonn. An ceann an sa an Tour Eiffel. Feictar é sin I Boris, príomhchathair na Fraince. Nach é? Ceann eile an sa an Colosseum. Feictar é sin sa Rómh, príomhchathair na Hiodáile. Ceann eile an ceann an son. Naithníonn tú an bheanbheog? Sin an Bhaiden Mhara bheog, agus feictar í sin I Copenhagen, príomhchathair na Danmhairge. Agus an ceann dearnach an sin, an Parthenon, feictar é sin in Athens, príomhchathair na Gréige. Mar sin dúirt mé go bhfuil an Tour Eiffel I Boris, príomhchathair na Fraince. Me fáin ann an Fraince aimsiú an léirscáil. Anna bha fad, an son atá sé. Céirt fé an Bhaiden Mhara bheog, há si I Copenhagen, príomhchathair na Danmhairge. Me fáin ann aimsiú, an Danmhairge aimsiú an léirscáil sin? Anna bha fad. Tá annach chuid pléite a going féin Eorpa inis.